кусӕг. Пандемийы тыххӕй хӕдзары бадыны фӕтк куы ныффидар кодтой, уӕд адӕм интернеты дзӕвгар фылдӕр рӕстӕг хардз кӕнын райдыдтой. Иуырдыгӕй хорз хъуыддаг, пайдайаг информаци ӕмӕ дзы цымыдисаг ӕрмӕджытӕ бирӕ ис. Иннӕрдыгӕй та сывӕллӕтты фылдӕр хатт уым цы фӕкусынц ӕмӕ сӕхи бар вӕййынц ӕмӕ йын чи цы зоны, цы кусынц, уый. Фӕстаг рӕстӕг та ма Интернет дисы ӕмӕ мӕты ӕфтауы ныййарджыты ӕмӕ ахуырдзауты. Цӕмӕн? Интернетӕй ахуырад бирӕтӕн уыд ӕнӕзонгӕ, уӕлдайдӕр та ныййарджытӕн. Иуӕй-иуты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм хуызы ахуырад психикӕйыл дӕр фӕзыны. Афтӕ у ӕви нӕ, ууыл уыдзӕн нӕ абоны ныхас. Пандемийӕ цас ахӕсдзӕн, уый ничи зоны. Бӕлвырд у иу хъуыддаг. Сывӕллӕттӕ ногӕй ӕрбаддзысты партӕты уӕлхъус ӕмӕ ахуыр кӕндзысты раздӕр куыд уыди, афтӕ. Дистанцион ахуырад та уыдзӕн уӕлӕмхасӕны хуызы. Фӕлӕ уый фидӕны. Ныр та уал ахуыр кӕнӕм дӕрддзӕфмӕ, интернетӕй ӕмӕ психикӕйыл куыд фӕзыны, ууыл нын абон аныхас кӕныны бар уыдзӕн Дауыраты Аланӕимӕ, психолог, ӕмӕ Бигъуылаты Людмилӕимӕ, республикӕйы сӕргълӕууӕджы аппараты кусӕгимӕ. Уӕ алкӕй бон дӕр у махмӕ комкоммӕ эфирмӕ ӕрбадзурын ӕмӕ уым кӕд исты фарст ис, уӕд сӕ раттын нӕ уазджытӕн. Нӕ номер нын ӕртӕккӕ фендзыстут уӕ экрантыл 72 28 86. Фыццаг фарст, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ уыдзӕн, Алана. Ӕрдӕбон хуымӕтӕджы нӕ загътон, ома ацы интернетӕй ахуырад психикӕйыл дӕр фӕзыны. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ныййарджытӕн, уымӕн ӕмӕ кӕд сывӕллӕттӕ уроктӕ барыны бар уӕддӕр пайда кодтой интернетӕй, уӕд ныртӕккӕ ныййарджытӕ хӕдзары сты, сӕ фылдӕр хай, сывӕллӕтты ахуыр кӕнын хъӕуы, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕхинымӕр тыхсынц. Ды та куыд зӕгъдзынӕ, куыд специалист афтӕ? Ӕнӕмӕнгӕй коронавирусӕй хъыгдард баййӕфтой, баййӕфта ахуырад ӕмӕ сывӕллӕттӕ, ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ сты ныр тынг уӕззау психологи, сӕ психологон хуыз у тынг уӕззау. Уыимӕ дистанционное обучение сын у ног, ног фембӕлд сын у ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр зын у, сывӕллӕттӕн дӕр. Ныййарджытӕ уый дӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы, ӕмӕ иууылдӕр ахуыргӕнджытӕ не сты ӕмӕ сӕ сӕ бон ахуыргӕнӕгы ролы хъазын нӕу, кӕд ма сын ис сӕхи куыст дӕр, сӕхи цыдӕр хъуыддӕгтӕ дӕр хӕдзары. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн та хуыздӕр, ӕнцондӕр уыдис психологон ӕрмӕгмӕ гӕсгӕ скъоламӕ цӕуын. Скъоламӕ цӕугӕйӕ сывӕллӕттӕ цыдысты зӕрдӕрухсӕй, цингӕнгӕйӕ, сӕ рӕстӕг се мгӕрттимӕ ӕрвыстой. Скъолайы сын ис уроктӕн сӕхи рӕстӕг, йӕхи бынат, ӕмӕ сын уым ӕнцондӕр уыдис. Хӕдзары та уроктӕ кӕнгӕйӕ сывӕллонӕн уӕддӕр йе нкъарӕнтӕ сты йӕ фӕллад уадзынмӕ ӕрдӕм ӕрвыст хӕдзары. Ӕмӕ уый тыххӕй ныййарджытӕн дӕр, сывӕллӕттӕн дӕр тынг тыхст заман у ер. Ныййарджытӕн та ма тынгдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ тынг тыхсынц, мӕт кӕнынц, дистанционный ахуырад куы баззайа, афтӕ ер куыд у, афтӕмӕй уый. Ууыл тынг мӕт кӕнынц. Фӕлӕ Уӕрӕсейы ахуырады министрад дӕр, республикӕйы ахуырады министрад дӕр фидарӕй зӕгъынц, ахӕм хуызы нӕ ныффидар уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый та зӕрдӕ кӕмдӕр фенцондӕр кодта. Хорз уаид ма. Абоны уавӕры уый уыдис ӕрмӕстдӕр иунӕг мадзал, кӕцы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхи гъдауӕй ма аззайой хӕдзары ӕмӕ сӕ ахуыр дарддӕр гыццыл ахӕццӕ кӕна, уый уыдис иунӕг ацы мадзал уал. Людмила, ды дӕр бирӕ азты фӕкуыстай ахуырад ӕмӕ дын уыцы хъуыддаг ӕнӕзонгӕ нӕу. Куыд дӕм кӕсы, ӕмбарӕм ӕй, ныр зонындзинӕдтӕ исӕм интернетӕй, фӕлӕ зын у, дӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕмбарыс, мах дӕр ӕй ӕмбарӕм, ныййарджытӕ дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр. Куыд фенцондӕргӕнӕн ис? Ер ӕз ацы дистанцион ахуырады тыххӕй афтӕ зӕгъдзынӕн загътон ӕй, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ уый уыдис ӕвиппайды хабар, афтӕ схонон, ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыдис, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхи ма аззайой ӕмӕ сывӕллӕттӕ дарддӕр сӕ ахуыр аз кӕронмӕ ахӕццӕ кӕной, уый. Фӕлӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй ахуыргӕнӕг куы рлӕууа скъоладзауты цур, ӕмӕ ахуыргӕнӕг куы дзура ӕмӕ алкӕй дӕр куы уына, мӕ цы гӕнӕг у, мӕ куыд кусы, уӕд бирӕ ӕнцондӕр у скъолайы ахуыргӕнӕгӕн кусын. Кӕм ныййарӕг хӕдзары нӕ ӕвдӕлы, кӕм сывӕллон цыдӕр нӕ бамбӕрста, иу хатт ма йӕм ӕркӕсын хъӕуы. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг чи нӕ у, уыцы ныййарӕг арӕх мӕсты кӕны. Йӕ бон нӕу, мӕсты уый тыххӕй кӕн, мӕ йӕ бон нӕу, ахуыргӕнӕг нӕу, мӕ йӕ бон нӕу бацамонын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ цы ахӕм зындзинӕдтӕ ис. Ӕнӕуи, мӕнӕ куыд загътай, ӕвӕццӕгӕн нӕ баззайдзӕнис ахӕм ахуыр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ макуыдӕмуал цӕуой, мӕ хӕдзары бадой ӕмӕ сын ахуыргӕнӕг кӕцӕйдӕр амона, зӕгъгӕ, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппындӕр раст нӕу. Ахуыргӕнӕг хъуамӕ ӕд чиныг, ӕд тетрад сывӕллоны уына, ахуыргӕнӕг хъуамӕ раст бады, нӕ бады, йӕ къух раст, раст фыссы, йӕ къух раст дары, уыцы уыдӕттӕ иууылдӕр хъуамӕ ахуыргӕнӕг уына ӕмӕ хъомыладон куыст кӕна семӕ. Еркӕсыс, ныртӕккӕ куыд ахуыргӕнӕг радзырдтай, нӕ, ома дын уыцы фӕлтӕрддзинад ис, фӕлӕ ныртӕккӕ та дӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы администрацийы кусӕг, ома дӕм цавӕрдӕр бӕрнондзинад ӕмӕ бӕрнон хӕстӕ дӕр ис. Куыд административон кусӕг, ныр та уымӕ цавӕр цӕстӕнгас ис? Уӕддӕр ӕй ӕмбарӕм, нӕ сывӕллӕттӕ бар-ӕнӕбары кӕнынц уыцы куыст. Бирӕтӕм техникон фӕрӕзтӕ нӕй, ныййарджытӕн се ппӕтӕн йодон балхӕнӕн нӕу. Министрады кой гыццыл фӕстӕдӕр скӕндзыстӕм. Фӕлӕ цӕмӕн та разындыстӕм ногӕй радон хатт ӕдзӕттӕйы ахӕм ногдзинадмӕ? Уӕвгӕ онлайн-платформӕтӕ уыдысты. Уымӕн мӕ афтӕ кӕсы, мӕ уыцы ӕдзӕттӕдзинад ӕвиппайды хабарӕй уыдис. Мӕхиой тыххӕй нӕ уыдыстӕм цӕттӕ. Мӕнӕ иуӕй-иу ахуыргӕнджытӕ сӕ сывӕллӕттимӕ фӕкусынц. Зӕгъӕм, сывӕллон рынчын у, уӕд ын хӕдзармӕ куыст дӕтты, дистанционно, уӕд йемӕ кусы. Фӕлӕ уый вӕййы искуы иу хатт. Фӕлӕ мӕнӕ се ппӕт дӕр ӕрбадой, йе нӕ республикӕйы 8000 скъоладзауӕй фылдӕр ис. Мӕхиодон иууылдӕр ӕрбадой фыццаг ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ мӕ куса ахуыргӕнӕг ма цӕуын, афтӕмӕй, уӕд уый зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хабар у. Ӕз лӕмбынӕгӕй фӕхъусын Уӕрӕсейы министр Кравцовмӕ дӕр, нӕхи ахуырады министр Башарина Людмила Вячеславовнамӕ дӕр. Ӕмӕ уыдон дӕр алыхатт дӕр сӕ ныхасы фӕзӕгъынц, ома рӕстӕгмӕ у, зӕгъгӕ. Дарддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы ныййарӕджы дӕр фӕнды, скъола куы байгом уаид, скъоламӕ куы цӕуиккой сывӕллӕттӕ, фыццаджыдӕр ныййарджытӕй цыдӕр цыдӕр хӕс сыл ӕвӕрд ис, мӕхиомӕй фервӕзиккой, уый уыцы момент дӕр дзы ис. Дыккаджы та уӕддӕр ахуыргӕнӕг куы дзура ӕмӕ ахуыргӕнӕг куы амона ӕмӕ куы уына сывӕллӕтты иу хатт ма йӕ зӕгъын, уӕд ахуыргӕнӕгӕн дӕр ӕнцондӕр кусӕн у, сывӕллонӕн дӕр пайдадӕр у. Абон уроктӕ сты кӕм 15 минуты, кӕм 30 минуты. Мӕ уый дӕр куыддӕр къуылымпы кӕны. Къуылымпы кӕны. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ хӕдзармӕ куыст фылдӕр у, урочы цас бадынц, уымӕй. Иу фарст ма, Людмила, Ахӕм фӕзынд фӕзынди, сӕмбӕлдыстӕм ыл, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыдыйаг у ахӕм фарста, ныртӕккӕ цы ахуыргӕнджыты цӕттӕ кӕнӕм, училищӕты, университетты, цӕмӕй уыдон дӕр цӕттӕ уой фидӕны нӕ мауал бахъӕуӕд, фӕлӕ мӕн ахӕм онлайн ахуырадмӕ, нӕ, дӕрддзӕфмӕ ахуырадыл. Кӕд сӕ миййаг бацӕттӕ кӕнын хъӕуы рагацаумӕ. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ дӕуӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сусӕг нӕу, бирӕтӕ ӕрбадзурынц, тыхсынц. Зын хъуыддаг у, кӕмӕндӕр та ӕнӕзонгӕ. Махмӕ ис педагогон институт ӕмӕ университет ахуыргӕнджытӕ кӕм цӕттӕ кӕнынц, уый. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон ӕнӕмӕнгӕй ахӕм курс бакӕндзысты. Ахуыргӕнӕг хъуамӕ уым дӕр цӕттӕ уа. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, на всякий случай. Хъуамӕ ахуыргӕнӕг цӕттӕ уа ӕмӕ куы зӕгъын, мӕнӕ чи зоны ӕртыккӕгӕм курсы, цыппӕрӕм курсы, фӕндзӕм курсы уым хъуамӕ бӕстон ацы куыст зоной, царды цы нӕ вӕййы. Гъер нӕ республикӕйы разамонджытӕ бирӕ мадзӕлттӕ аразынц. Суанг мӕнӕй афтӕ чи загъта, нӕй мӕм компьютер, нӕй мӕм планшет, нӕй мӕм телефон. Хеодонӕй иу дӕр ӕнӕ телефонӕй мӕнӕ планшетӕй нӕ баззадис. Хеодонӕн лӕваргонд ӕрцыдысты хеодон ӕмӕ ӕртӕккӕ ахӕм мӕнӕ активонӕй дзурой нӕй мӕм, зӕгъгӕ, ахӕм хабар иуӕй-иутӕ йеддӕмӕ нӕй. Ис. Ис. Фӕлӕ уыцы хъуыддагмӕ гыццыл фӕстӕдӕр раздӕхдзыстӕм. Ныр та мӕ фӕнды, цӕмӕй байкӕсӕм ме мкусӕгмӕ. Темӕ йын бӕлвырдгонд уыди, ӕмӕ уый дӕр бацӕттӕ кодта цавӕрдӕр информаци, фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, дӕсныйадыл уыдзӕн Аланы. Мӕ йӕм ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм, цы фарстатӕ раргом кодта дистанцион ахуырад, цавӕр зындзинӕдтӕ, цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ, ныййарджыты ӕмӕ ахуырдзауты хъуыдытӕм дӕр байхъусдзыстӕм. Стӕй дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Табуафси. Дӕ бонтӕ хорз, Жанна. Фӕстаг рӕстӕг адӕм ӕддӕг-мидӕг ауадысты. Иутӕ кӕд низы койӕ ӕмризӕджы ризынц, уӕд иннӕтӕн та сӕ бӕллӕх ӕндӕр хъуыддаджы ис. Ныййарджытӕ, ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ тыхсынц, цӕмӕй цард афтӕ фӕзилдзӕн, уымӕ сӕ иу дӕр цӕттӕ нӕ уыд. Дӕрддзӕфмӕ ахуырад алкӕй зӕрдӕйыл нӕ сӕмбӕлд. Цӕмӕн ӕмӕ цӕуыннӕ, уый та уын ныртӕккӕ радзурдзыстӕм. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы дӕрддзӕфмӕ ахуырад диссаг нӕу. Рӕстӕг ивы, ӕхсӕнад размӕ цӕуы. Уыцы хъуыды адӕм ӕмбаргӕ кӕнынц, фӕлӕ сӕ уӕддӕр сӕр бахъуыд. Бӕлвырдӕй цавӕр ӕххуысцух сты, цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уый базоныны тыххӕй аныхас кодтам ахуырдзаутимӕ. Базыдтам ныййарджыты цӕстӕнгас дӕр. Дӕрддзӕф ахуыры тыххӕй мӕнӕн мӕ хъуыды ахӕм у: бирӕ ныййарджытӕ сӕ бон нӕу контрол кӕнын, йӕ ахуырдзау урокыл сбадти ӕви нӕ, уый тыххӕй мӕ кусгӕ кӕнынц. Ис ма ахӕм момент, мӕ бирӕ ныййарджытӕ кӕцыдӕр предметты сӕ бон сӕ сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын нӕу, зӕгъӕм, фӕсарӕйнаг ӕвзаг. Фыццаджыдӕр зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ хӕдзары бадгӕйӕ ахуыр кӕнын сывӕллӕтты хъӕуы хи тыхтыл ӕнцайгӕйӕ. Йӕхиуыл куы куса, уӕд йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕй дӕр зӕрдӕ райдзӕн. Фӕлӕ ахуырдзаумӕ арӕх фаг тыхтӕ нӕ разыны уымӕн. Уыйас бӕрнӕй йӕхимӕ исын нӕ фӕфӕнды. Стӕй ахуыр дӕр свӕййы, хистӕртӕ йӕм йӕ цӕст кӕй дардтой раздӕр, ууыл. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ кӕмӕдӕрты дӕрддзӕфмӕ ахуыр кӕнынӕн фадат нӕ фӕцис. Интернетӕн, уымӕй фылдӕр та компьютерӕн ӕхца хъӕуы. Афтӕмӕй бирӕ бинонтӕн та се рвылбоны сагъӕс сӕ хойраг у. Уӕдӕ интернетӕн дӕр йӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ бирӕ фаутӕ ӕрхӕссӕн ис, куы вӕййы, куы нӕ вӕййы. Хӕслӕвӕрдтӕн нырвитынц WhatsApp-ы ӕмӕ уырдгӕй арӕх зын вӕййы кӕнын лыстӕг шрифты тыххӕй. Дӕрддзӕфмӕ ахуырады иу аипп ма ӕмбӕхст у сывӕллоны психологийы миниуджыты. Йе мгӕртты куы нӕ уына, йӕ ахуыргӕнӕджы цӕстытӕм куы нӕ кӕса, уӕд йӕ бон адӕмимӕ дзурын, стӕй та се хсӕн йӕхи дарын нӕ зондзӕн. Цӕмӕй темӕтӕ бамбарай, уый тыххӕй хъӕуы практикӕ. Зӕгъӕм, хими кӕнӕ физикӕйы зонындзинӕдтӕ ӕнӕ ахӕм ахуыртӕй кӕронмӕ бамбарӕн нӕй. Бирӕ сывӕллӕттӕн та сӕ рӕстӕгӕй сӕ бон куыд хъӕуы, афтӕ спайда кӕнын нӕу, цӕмӕй йӕ хӕслӕвӕрдтӕ дӕр кӕна афойнадыл, хӕдзары куыстытыл дӕр ӕххӕсса ӕмӕ ма йын баулӕфынӕн дӕр уа рӕстӕг. Уӕдӕ бӕрӕггӕнӕн куыст дӕр сывӕллон ахуыргӕнӕджы раз куы нӕ скӕна, уӕд ӕй ацу мӕ базон, йӕхӕдӕг сыл бафыдӕбон кодта ӕви нӕ. Куыд загътам, афтӕ видеобастдзинады фӕрцы ахуыргӕнӕджы цӕстыты цур уӕвынӕн та се ппӕтӕн фадат нӕй. Уӕвгӕ, къаддӕр не сты дӕрддзӕфмӕ ахуырады хорздзинӕдтӕ дӕр. Ӕз дӕн Касаты Сабинӕ Ногиры фыццаг скъолайы ӕвдӕм къласы ахуырдзау. Дистанционно мӕ уроктӕ ӕххӕст кӕнын. Мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ дистанционный ахуыр, уый тыххӕй мӕм фылдӕр рӕстӕг фӕзынд ӕмӕ мӕ мадӕн хӕдзары ӕххуыс кӕнын ӕмӕ чингуытӕ дӕр райдыдтон фылдӕр кӕсын. Иуӕй-иу сывӕллӕттӕ ӕрмӕг хуыздӕр бамбарынц хӕдзары, бӕстонӕй йыл куы бакусынц сӕхӕдӕг, уӕд. Сабийы райсомӕй аст сахатыл стын нӕ хъӕуы. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ, сывӕллон хуыссӕгцухӕй партӕйы уӕлхъус куы рбада, уӕд къаддӕр информаци бамбардзӕн. Хӕдзары та йын ӕнцондӕр цы рӕстӕджы уа, уыцы рӕстӕг-иу бавналдзӕн йӕ чингуытӕм. Иу хорз хабар дзы и, сывӕллӕтты уӕззау пъартфелтӕ хӕссын нӕ хъӕуы скъоламӕ. Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ фӕрынчын, зӕгъгӕ, уӕд сывӕллонӕн уӕддӕр йӕ бон ахуыр кӕнын у, цӕмӕй иннӕтӕй фӕстейы ма баззайа. Уый дын нӕ хатдзӕгтӕй иу цалдӕр, Жаннӕ. Бузныг. Бузныг дӕуӕн дӕр, Дзерассӕ, цы фарстатӕ раргом кодтай, уыдон дӕр нӕм мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг фӕкӕсдзысты. Нӕ уазджытӕм ӕртӕккӕ дзуапп ратдзысты. Фӕлӕ цалынмӕ дзуӕппытыл суӕм, уӕдмӕ нӕм ис дзӕнгӕрӕг, чидӕр нӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Алло? Алло. Дӕ бон хорз. Кӕй бон уый хорзӕх? Дӕхимӕ нын бацамон дӕ хорзӕхӕй. Джиголаты Эльвирӕ. Хъусӕм дӕ. Кӕмӕндӕр, дам, йӕ сины саст куыд фӕрӕстмӕ и, афтӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ кӕцы хъуыддаг кӕд ахуыргӕнджыты кад фӕуӕлдӕр кӕнит адӕмы хсӕн, ӕмӕ нын кӕд сӕ куыстӕн аргъ дӕр хуыздӕр уаид мадӕлты фыдӕлты хсӕн дӕр ӕмӕ ныййарджыты хсӕн ӕмӕ нӕ хицауады хсӕн дӕр. Ды дӕхӕдӕг ахуыргӕнӕг дӕ? Нӕ дӕн ахуыргӕнӕг, нӕуи ис мӕм уыцы ахуыр скодтон, фӕлӕ ӕндӕр Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафарстон? Кӕнӕ та уӕ хӕдзары кӕстӕртӕ ис, ныртӕккӕ интернетӕй чи ахуыр кӕны, ахӕмтӕ? Ну, мӕхи мӕ хойы сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц, сӕ уже мӕ сывӕллӕттӕ стыртӕ сты. Ӕмӕ сӕм куы фӕкӕсыс, уӕд арӕхдӕр цӕмӕй стыхсынц? Тыхсынц, уымӕн мӕ бирӕ нырма афтӕ вӕрд нӕу ацы ахуырад. Ахӕм ӕвӕрд, ахӕм зонындзинӕдтӕ нӕма ис нырма сӕм, сывӕллӕттӕм дӕр ма ахуыргӕнджытӕм дӕр. Фӕлӕ нӕуи ахуыргӕнӕг йӕ ныхасӕй, йӕ алцӕмӕй йӕ зонындзинӕдтӕ куы нӕ хардз, куы нӕ ӕвгъау кӕна сывӕллонӕн, уӕд уый стыр хъуыддаг у. Ӕмӕ бирӕ ахуыргӕнджыты, бирӕ ныййарджытӕ сын сӕ куыст не мбарынц. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ сӕ херын бамбарой, мӕ сын стыр бузныг, мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй рӕсугъдӕй кусой, куыд куыстой, афтӕ. Бузныг. Раздӕр куыд куыстой. Мӕ уын бузныг, уыцы фарстатыл сымах кӕй кусут, уый тыххӕй бузныг уын. Бузныг дӕуӕн дӕр, кӕй ӕрбадзырдтай, ахуыргӕнджытӕн кӕй раарфӕ кодтай, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕхи ацахстон ахӕм хъуыдыйыл, кӕд-иу кӕмӕдӕр ӕнцон касти ахуыргӕнӕджы куыст ныййарджытӕй, уӕд ныр сӕхӕдӕг сӕмбӕлдысты ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ бынтон афтӕ нӕу. Раст зӕгъын, Алана? Раст, раст Хъаст кӕнынц? Хъаст кӕнынц, уый тыххӕй мӕ сын зын у. Бирӕтӕн нӕй ахӕм фадат, цӕмӕй ӕрбада йӕ сывӕллонимӕ ӕмӕ йын йӕ уроктӕ скӕна, уый тыххӕй мӕ йӕ нӕ зоны, куыд сӕ скӕна, уый. Ӕмӕ ныййарджытӕн дӕр, сывӕллӕттӕн дӕр зын у. Психологон ӕгъдауӕй та зонындзинӕдтӕ уый иуырдыгӕй, нӕ? Иннӕрдыгӕй та адӕймаг исты куы нӕ зона, уӕд мӕсты кӕны, сывӕллонмӕ схуыст ныхас кӕны. Тыхсы ӕмӕ сӕ миддуне тынг ӕвзӕр ма у уыцы хабар, ӕмӕ ӕддейӕ бирӕ ӕнӕхъӕугӕ хъуыдытӕ исӕм. Мӕнӕ еры рӕстӕджы нӕхимӕ хӕстӕг мӕ уыцы хъуыдытӕ хъыгдарынц нӕ миддуне. Мӕ бинонты хсӕн дӕр хӕлы ныхас. Мӕ уый тыххӕй сывӕллӕттӕ дӕр, ныййарджытӕ дӕр сӕ кӕрӕдзи куыд ӕмбӕлы, афтӕ не мбарынц. Уый тыххӕй мӕ схуыст ныхас, фӕллад, тыхст ӕмӕ уый ӕвзӕр у. Ӕз ма цӕуыл ахъуыды кодтон, чи зоны рӕдийын, уӕд мӕ сымах сраст кӕнут, ды ӕрыгон фӕлтӕр, ды гыццыл хистӕр. Фӕлӕ куыддӕр афтӕ рауад, ӕмӕ-иу мах ӕдзухдӕр чи куысты, чи ахуыры, чи ӕндӕр искуы, цыбырдзырдӕй афтӕ иууылдӕр иумӕ хӕдзары ӕмбырд кодтой ӕрмӕстдӕр улӕфӕн бонты. Ӕмӕ-иу уыцы иу-дыууӕ боны кӕрӕдзийӕн фӕрӕзтам, нӕ? Ныр та рӕстӕг афтӕ рауад, ӕмӕ алчидӕр бонизӕрмӕ хӕдзары, мадӕлтӕ, фыдтӕ, хистӕртӕ ма кӕд ис, уӕддӕр, сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ агъуыстыты та, ӕргом зӕгъгӕйӕ, ӕгӕр уӕрӕхдӕр не сты, нӕ? Йе рфатертӕм куы ркӕсай, уӕд. Уый дӕр фӕзыны, социум кӕй хонынц, бинонтӕ, уыдоны бастдзинадыл. Кӕрӕдзийӕ бастдзинад кӕмӕдӕрты фӕзыны ӕнӕмӕнгӕй, фӕлӕ ис ахӕмтӕ, кӕдоны та нӕ хъыгдары. Иннӕрдӕм, нӕ? Кӕрӕдзийӕ тыхсынц, бынат сын нӕ. Мӕнӕ сывӕллӕттӕн дӕнцӕг куы рхӕссӕм, уӕд сывӕллон цӕмӕй йӕ уроктӕ бацӕттӕ кӕна, уый тыххӕй йын бынат нӕй. Ахӕмтӕ дӕр вӕййы. Вот нӕй мын бынат, мӕ кӕм бацӕттӕ кӕнон, уый мын нӕй. Кӕрӕдзийӕ тыхсынц, куыннӕ тыхсынц. Фӕлӕ бастдзинадыл дӕр вӕййы афтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты нӕ уынынц. Куысты вӕййынц, изӕр ӕрбацӕуынц, ме сывӕллон фены иу сахаты бӕрц, уый дӕр кӕд нӕ. Ныр та иууылдӕр иумӕ сты ӕмӕ сын ис рӕстӕг ныхас кӕнынмӕ, сӕ кӕрӕдзи хуыздӕр базонынмӕ, уый дӕр у. Раст у. Ома, йӕ дӕумӕ гӕсгӕ психолог нӕ дӕ, ӕмӕ ма нын зӕгъ, дӕумӕ гӕсгӕ йӕ ацы коронавирус, пандемия ӕмӕ хӕдзары бадыны фӕтк хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн бинонты ӕнгомдзинадыл, ӕви сӕ сӕ бон нӕ бауыдзӕн, ӕви сӕ фӕхицӕн кӕндзӕн? Ис ахӕм хъуыддӕгтӕ уже мӕнмӕ дӕр уыдис ахӕм дзуӕппытӕ, кӕдон уже пандемияйы тыххӕй сӕм фӕзындис Хъаугъатӕ. О, сӕ кӕрӕдзи не мбарынц бирӕтӕ. Бирӕтӕн нӕ фаг кӕны материальный ӕххуыс, материалон, сӕ материалон уавӕрты тыххӕй хуылтӕ кӕнынц, ӕмӕ уый тыххӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвзӕрырдӕм фӕзындзӕнис. Дӕ хъуыды афтӕ у. Хорз, ацы фарстатыл ма гыццыл фӕстӕдӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм. Ныр та цалдӕр минуты уыдзӕн рекламӕ. Нырма ныр чи ӕрбадт телевизоры цур, уыдонӕн ма иу хатт фехъусын кӕндзыстӕм эфиры программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм». Ныхас кӕнӕм пандемийы рӕстӕг ӕмӕ хӕдзары бадыны рӕстӕг сывӕллӕттыл куыд фӕзыны. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та дӕрддзӕфмӕ ахуырадыл. Нӕ уазджытӕ сты Бигъуылаты Людмила, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы администрацийы кусӕг ӕмӕ Дауыраты Алана психолог. Рекламӕйы агъоммӕ Алана ныхас кӕнын райдыдтам, ома ацы дӕрддзӕфмӕ ахуырад бинонты ӕнгомдзинадыл ӕмӕ кӕнӕ та сӕ хицӕндзинадыл дзӕвгар фӕбӕрӕг вӕййы. Цалынмӕ рекламӕ цыди, уӕдмӕ дӕр иу цалдӕр фиппаинаджы загътам. Ома, цӕрыны уавӕртӕ, кармӕ гӕсгӕ. Ма ма сӕ фӕбӕлвырддӕр кӕн дӕ хорзӕхӕй. Пандемийӕйы размӕ бинонтӕ иууылдӕр ахӕм гӕнӕн сын нӕ уыди, цӕмӕй иууылдӕр иумӕ ӕрӕмбырд уой. Уыдис-иу, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр кусгӕ куы нӕ кодтой, уыцы бон, кӕннод та изӕры бон фӕскуыст. Ӕмӕ уый уыдис цыбыр рӕстӕг. Сывӕллӕттӕн ныр та бирӕ сывӕллӕттӕ цин кӕнынц иуӕй та ууыл, цӕмӕй нӕ бинонтӕ иууылдӕр иумӕ сты, сӕ фыды дӕр уынынц, сӕ мады дӕр, сӕ хистӕрты дӕр, сӕ кӕстӕрты дӕр. Уый дӕр кӕмдӕр фӕпайда ис. Афтӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд уый дӕр пайда у. Ӕнцон сын у. Бирӕтӕн райсомӕй стын сӕ нӕ хъӕуы, уый сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сывӕллӕттӕн. Мӕ раст куы зӕгъӕм, уӕд дистанционный, дистанционный обучение ну, ӕвзӕр у, се ппӕтӕн пайда нӕу. Ис ахӕмтӕ, кӕдоны хъӕуы се мгӕрттӕ, се мгӕртты хсӕн цӕмӕй уой. Фӕлӕ ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕдонӕн та у ӕнцон ахуыр кӕнын иунӕгӕй. Иунӕгӕй хуыздӕр бамбарынц материал. Бирӕ фарстатӕ дзы и, фӕлӕ Официалон сайтты рабӕрӕг кодтой, ома психологтӕ раиртӕстой ӕртӕ ахъуыдиаг фарстай. Нӕй техникон базӕ, сывӕллӕттӕ сӕ психологон ӕгъдауӕй ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр цӕттӕ нӕ уыдысты уымӕ, ӕмӕ нӕй бастдзинад ахуыргӕнӕг ахуырдзауы хсӕн. Ахуырдзауы хсӕн нӕ уыдысты цӕттӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ, нӕ ныййарджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Уый тыххӕй мӕ ног хабар у ӕмӕ стӕй ӕвиппайды ӕрцыди уый, ӕмӕ цӕттӕ нӕ уыдысты, техникӕ дӕр нӕй, интернет дӕр бирӕтӕн нӕй фадат скӕнын, уый фидын, куыд хъаст кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ. Людмила Ерманы Аланайы ныхӕстӕм хъусгӕйӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, пандемия куы райдыдта Уӕрӕсейы ӕмӕ арӕнтӕ куы сӕхгӕдтой, уӕд бирӕ зындгонд артисттӕ, ӕвӕццӕгӕн, Уӕрӕсейы зындгонд артисттӕ афтӕ дзырдтой, ома ацы рӕстӕгӕй дӕр пайда, пайда райсӕн ис, ома фылдӕр рӕстӕг уыдзыстӕм нӕ бинонтимӕ, нӕ сывӕллӕттимӕ хъаздзыстӕм, истӕмӕйты иумӕ нӕхи ирхӕфсдзыстӕм. Куыд дӕм кӕсы, уыдоны психологон уавӕр ӕмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кодтой ацы зын рӕстӕгмӕ, уый растдӕр уыди ӕви Мӕнӕ, зӕгъӕм, мах регионы цӕимӕ сӕмбӕлдыстӕм, адӕм нӕ гуылф кодтой хойрӕгтӕ ӕлхӕнынмӕ. Фыццаг бонты афтӕ уыд ӕцӕгдӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ нӕ зыдтой, нӕ зыдтой нӕ адӕм, стӕй иннӕ адӕмтӕ дӕр, цы уыдзӕн дарддӕр, куыд уыдзӕн дарддӕр, цӕмӕдӕр нӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ сӕрызонд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ скуыста, дуканиты дӕр куы сӕхгӕной, хӕринаг куы нӕ уа. Ӕмӕ, ӕмӕ ома хӕринаджы дуканитӕ, ӕмӕ уый тынг зын уавӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ӕртӕккӕ, куыд зонут, фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ нӕ дуканиты алцыдӕр ис, ӕппындӕр ницы цух фесты. Цыма дзы фылдӕр фӕци, афтӕ дӕр мӕм кӕсы. Мӕнмӕ мӕнӕ ацы ахуыры тыххӕй афтӕ зӕгъын фӕнды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы алы предмет дӕр хибар ахуыргӕнӕг дӕтты хими дӕр, биологи дӕр, истори дӕр. Ӕмӕ сывӕллон хъусы уыдонмӕ, фӕлӕ ныййарӕг куы ххуыс кӕна йӕ сывӕллонӕн, уӕд хъуамӕ уал ахуыргӕнӕджы зонд уа. О, ӕмӕ уыцы зындзинӕдтӕ дӕр ис, стӕй йӕ иу цыппар сывӕллоны кӕй хӕдзары ис, уыдонӕн хъӕуы цыппар планшеты иуимӕ, уӕд кӕрӕдзимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мӕ уыцы зындзинӕдтимӕ дӕр ӕмбӕлынц нӕ республикӕйы цӕрджытӕй чидӕртӕ. Стӕй ахӕм бинонтӕ ис, мӕ сӕм гыццыл сывӕллон, иу гыццыл сывӕллон, дыууӕ гыццыл сывӕллоны уым йӕ урок ахуыр кӕны, уым. Уыдон, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бытовой зындзинӕдтӕ сты, фӕлӕ уыдон сты уыцы зындзинӕдтӕ. Ӕнӕуи та, гъер, мӕнӕн мӕ бон зӕгъын у, нӕ республикӕйы алы мадзал дӕр арӕзт цӕуы алкӕмӕ дӕр, скъолатӕн дӕр, стӕй ныййарджытӕн дӕр хъуыстгонд у, куыд уыдзӕнис, цы у, дарддӕр цы, цы мадзӕлттӕ аразын хъӕуы. Ома, гъер бӕрц рдӕбон афтӕ нӕ загътон, мӕнӕ бирӕтӕм нӕ уыди планшеттӕ, уыдонӕн се ппӕт се ппӕтӕн чи зоны, цас сӕ хъӕуы, уыйбӕрц лӕвӕрд нӕй, фӕлӕ тынг бирӕтӕн лӕвӕрд ӕрцыдис, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ уроктӕ кӕной, уый. Уымӕй уӕлдай ахуыргӕнӕг кӕны хъомыладон куыст, уымӕй уӕлдай ахуыргӕнӕг кӕны фӕсурокты куыст, сывӕллонимӕ ныхас кӕны. Мӕ уыдӕттӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цух у, бинонтӕ цух сты хёмӕй. Мад ахуыргӕнӕг нӕу, фыд дӕр ахуыргӕнӕг нӕу. Ӕмӕ. Ахуыргӕнӕг цы амоны, уый сывӕллон куы мбара, уӕддӕр мадмӕ фыдмӕ афтӕ кӕсы. Хуыздӕр ӕй хъуамӕ бамбара рӕвдздӕр. Мӕнӕ Аланӕ куыд загъта, нерв кӕны адӕймаг. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уыдӕттӕн бабыхсын хъӕуы, цы зындзинӕдтӕн. Ӕз ма иу хатт зӕгъын, Башаринамӕ дӕр хъусын, Кравцовмӕ дӕр мӕ зӕгъынц, уый нӕ уыдзӕнис, мӕнӕ цы паникӕтӕ уадзынц, ома баззадыстӕм ахӕм ахуыртыл, ахуыргӕнджытӕ нал кусдзысты, нал уыдзӕнис, се рдӕг сын сыхгӕндзысты, ма афтӕ дарддӕр. Нӕ министртӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ скъолатӕ парахатӕй байгом уыдзысты, сывӕллӕттӕ бацӕудзысты. Мах республикӕйы тынг бирӕ скъолатӕ арӕзт ӕрцыдис, сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ, кӕцыты ис алы уавӕртӕ дӕр ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр цӕуынц, аразынц скъолатӕ, сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ. Уыдон иууылдӕр сты нӕ сывӕллӕттӕн. Ӕрдӕбон скодта республикӕйы министрады кой ӕмӕ ма бафтаудзынӕн иу хъуыддаг. Мӕнӕ ӕхсӕзӕм апрелӕй фӕстӕмӕ, уӕлдайдӕр та фӕстаг бонты байуӕрстой 115 планшеты. Фӕлӕ мах бӕргӕ хуыдтам ардӕм не студимӕ Ахуырады министрады минӕвӕртты уӕвгӕ ӕртӕккӕ хъуамӕ уыдон радзырдтаиккой уыцы фарстаты тыххӕй, зындзинӕдты тыххӕй дӕр, ахуырадон процессыл дӕр. Фӕлӕ нын, хъыгагӕн, радтой дзуапп, министрады иронау чи радзура, ахӕм адӕймаг нӕй, зӕгъгӕ. Раст нӕу. Мӕ уый тынг фӕхъыг и, комкоммӕ дӕр ӕй уымӕн зӕгъын. Кӕд ӕвдисӕн хъӕуы, уӕд мӕм ахӕм ӕвдисӕн дӕр ис. Раст нӕу. Министр йӕхӕдӕг дӕр сыгъдӕг дзуры, дзы ис, хайад дзы ис цалдӕр адӕймагӕй, иууылдӕр ирон специалисттӕ сты, уымӕн уӕвӕн нӕй. Фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ у, ӕмӕ иугӕр абон сӕ минӕвӕрттӕ ам не сты, уӕд мах бахъӕудзӕн сӕ бӕсты дзурын. Ӕмӕ та радон хатт интернетмӕ аздӕхӕм. Уӕвгӕ ныртӕккӕ цард афтӕ у, ӕмӕ хабӕрттӕ дӕр, цаутӕ дӕр, алцыдӕр ӕвдыст цӕуы интернеты. Ӕмӕ знон мӕ цӕст ӕрхӕцыд, мӕнӕ цы информаци куы цӕттӕ кодтон, уӕвгӕ сӕ байуӕрстой районты дӕр, горӕты дӕр, Беслӕны дӕр, Алайнаг гимназы дӕр. Фӕлӕ ныййарджытӕм иу хъуыды нӕй. Куыд рабӕрӕг кодтон, афтӕмӕй ис ахӕм фӕткӕвӕрд, хъуамӕ ныййарӕг номырӕй дыууын фараст, 15 15, уый у Ахуырады министрады комкоммӕ бастдзинады номыр. Хъуамӕ уырдӕм ӕрбадзура, йӕ курдиат ныууадза, стӕй министрад бахӕс кӕны скъолайӕн, цӕмӕй сывӕллонӕн радтой кӕнӕ ноутбук, кӕнӕ планшет. Ӕмӕ ныййарджытӕ, йӕ министрады специалисттӕ цӕимӕ разы не сты. Ныййарджытӕй бирӕтӕ цӕхгӕр ныллӕууынц, мӕн нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ раздӕр не мбӕрстон, цымӕ зӕгъын, сымахмӕ нӕй, уӕд уӕ цӕуын нӕ хъӕуы. Хуымӕтӕг дзуапп, бӕрнондзинад. Ома ды скъолайы исбон куы райсай ӕмӕ исты куы кӕна, уӕд ын фӕстӕ кӕнӕ бафидын хъӕудзӕн, кӕнӕ та йӕ ныхмӕ ног балхӕнын. Ныййарджытӕм та уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕй. Ӕмӕ куыд хуыздӕр у уыцы фарстатӕ аивын? Людмила, Алана, сымах Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ сывӕллон ахуыр кӕна, уый кӕй фӕнды, уый райсдзӕнис ӕмӕ кусдзӕнис. Фӕндтӕ, ӕфсӕнттӕ бирӕ ис алцӕмӕн дӕр. Хъыгагӕн, чи зоны, исчи ӕцӕгдӕр йӕ ныфс нӕ хӕссы, мӕнӕ бирӕ сывӕллӕттӕ сты, мӕ йын исты куы кӕной, искуыд куыд кӕной, фӕлӕ уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕнцон сӕттӕн не сты, ме рбапырх кӕной. Йӕ сывӕллон сахуыр кӕна, уый кӕй фӕнды, уый райсдзӕнис. Ӕмӕ уыдон ныр телефонтӕй пайда кӕнынц. Уымӕ телефонтӕй... Сывӕллӕттӕ дӕр цӕрдӕг вӕййынц, нӕ иуӕй-иутӕ. Ӕмӕ та ма ӕндӕр цыдӕр фелхъывта ӕмӕ асаст, ӕрхауд. Телефоны бӕсты мӕмӕ планшет хуыздӕр кӕсы, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иутӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ куы ныхас кӕнай, ерӕй зонут, цас фӕкуыстон министрады ӕмӕ ӕнӕхъӕн республикӕ, афтӕ зӕгъӕн у, мӕ бон ӕмӕ ӕппӕт скъолаты дӕр зонын, кӕйдӕрты, кӕд се ппӕты нӕ зонын, уӕддӕр кӕйдӕрты зонын. Мӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ё цы лыстӕг дамгъӕтӕй тыхсгӕ кӕнӕм, ёй сывӕллӕттӕн, ой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у сывӕллӕттӕн дӕр сӕ цӕстытӕн дӕр, стӕй уӕд нӕуи мӕнӕ цӕрынмӕ дӕр мӕ кусынмӕ дӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ планшет ӕнцондӕр у планшетимӕ дӕр кусын, фӕлӕ нӕ зонын ахӕм ныййарӕг ма афтӕ чи зӕгъа, нӕй мӕм, мӕ сывӕллон цӕмӕй куса, уый нӕй, фӕлӕ нӕ исын. Чи зоны, иутӕ ис, фӕлӕ мын афтӕ зӕгъӕм тынг бирӕ адӕм, уымӕн уӕвӕн нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр куы ркӕсӕм Ерманы уыцы хабӕртты бынмӕ цы фыстытӕ вӕййынц, уӕддӕр дзы бирӕтӕ афтӕ фыссынц. Фыссынц, фысгӕ кӕнынц, уымӕй ницы зӕгъдзынӕ, фӕлӕ куы зӕгъын, хӕс цыбыр рӕстӕг. Бабыхсын хъӕуы, ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Ӕмӕ бабыхсӕм. Мӕн фӕнды гьер мӕнӕ цыдӕр гыццыл къуылымпыдзинӕдтӕ вӕййы мӕ хиомӕй цыдӕр стыр куы саразӕм, ме иннӕтӕ йыл куы ахӕцынц, мӕ ма йыл ноджыдӕр чидӕр цыдӕртӕ куы бафтауы. Гьер афтӕ фӕзӕгъын, нӕ Ирыстон у гыццыл бинонтӕ. Мӕ хъуамӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Хъуамӕ зындзинад зӕгъӕн алцыдӕр ис, бакӕнӕн алцыдӕр ис. Фӕлӕ ма дзы ис ӕгъдау, ис ма дзы кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууын, ис ма дзы ахуыргӕнӕджы бамбарын, ис ма дзы цыдӕр бӕстон кусджыты бамбарын. Мӕ хъуамӕ уыдон кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Фӕлӕ историйы бирӕ дӕнцӕгтӕ ис, нӕ мын ахӕм зын рӕстӕг адӕм рабӕрӕг вӕййынц, чи цы у ӕмӕ цас ӕнгом сты кӕрӕдзиимӕ, уый дӕр. Алана, психологты схонӕн ис удты дохтыртӕ, нӕ? Уддзӕбӕхгӕнджытӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕнӕниздзинадмӕ дӕр уӕ цӕст дарут. Сымахмӕ ныр сывӕллӕттӕ куы рбацӕуынц, ныййарджытӕ дӕр ӕрдӕбон цӕй кой скодтон, планшеттӕ нӕй, фӕлӕ мӕ нӕ хъӕуы, ис, фӕлӕ ӕвзаргӕ кӕнын, фӕлтау телефонӕй кусдзынӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дӕумӕ та уыцы хъуыддаг раст кӕсы? Раст мӕм нӕ кӕсы, фӕлӕ чи нӕ райста, мӕнӕ кӕмӕй дзырдтам, например, планшетӕй нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, чи загъта, уыдонӕн ӕз фехъуыстон ахӕмтӕ, кӕдон дзурынц, ер сӕ куы райсӕм, ер нын ратдзысты планшеттӕ, ноутбуктӕ, уӕд афтӕ баззайдзӕнис ахуырад, зӕгъгӕ, уымӕй тӕрсынц, ӕмӕ иууылдӕр ӕй афтӕ дзурынц, уый тыххӕй нӕ исынц, зӕгъгӕ, бирӕтӕ. Фӕлтау мӕнӕ Людмилӕ загъта, фӕлтау телефонӕй лыстӕг нывтӕ ӕмӕ цӕстытӕн хъыгдард цӕуы ӕмӕ Ӕмӕ кӕсут ма, афтӕ та нӕ рауайдзӕн. Адӕм ныртӕккӕ аххосӕгтыл нал дзурдзыстӕм, нӕ фӕлӕ нӕ исынц. Ис сын фадат, фӕлӕ чидӕртӕ нӕ исынц. Иу фӕстӕ Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ сывӕллоны ӕнӕниздзинад куы фӕцуда, йӕ цӕстытӕ, йӕ фӕсонтӕ, йӕ сӕр, йӕ бӕрзӕй риссын куы райдайой, уӕд та аххосджын кӕндзысты ногӕй скъолатӕ, техникон фӕрӕзтӕ чи лӕвӕрдта, уыдоны. Куыд уӕм кӕсы, афтӕ нӕ рауайдзӕн, ды психолог дӕ? Рауайдзӕн, мӕ скъола уӕддӕр аххосджын вӕййы, уӕззау партийыл хӕссы, мӕ ныггуыбыр ис, ныр та йӕ цӕстытӕ хъыгдард уыдзысты, телефонмӕ кӕсы мӕ. Уый кӕдфӕнды дӕр уыди мӕ мӕ гӕсгӕ уыдзӕни уӕддӕр цыдӕр аххос. Цыфӕнды куы кӕнӕм, уӕддӕр. Уӕддӕр уыдзысты ахӕм аххосдзиндзинӕдтӕ уыдзысты. Ӕмӕ аивӕн куыд ис адӕймаджы зондахаст? Аивӕн куыд ис, хорз уаид, алы адӕймаг дӕр куы бамбарид, ай афтӕ нӕ баззайдзӕнис, дзурынц нӕ хицауад аивдзысты йӕ, уыдонӕн, уыдон дӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй афтӕ уа. Бамбарут ӕй адӕм, иууылдӕр иумӕ куыд уой, мӕ хъӕддых фӕлӕууой, мӕ бафӕразой. Стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, дӕнцӕгыл ӕви ӕвдисӕныл банымайӕн ис, дӕрддзӕфмӕ ахуырад кӕй нӕ ныффидар уыдзӕн, уымӕн. Ӕххӕстгонд цӕуы дарддӕр национ проект Ахуырад ӕмӕ республикӕйы районты аразынц скъолатӕ. Ныр дӕр дзы цалдӕр хъуамӕ мӕнӕ ног азмӕ сцӕттӕ уой ӕмӕ сӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзысты. Уый та цӕуыл дзурӕг у? Скъола ӕмӕ ахуырдзауы хсӕн бастдзинад куыд уыди, комкоммӕ ахуырад, афтӕмӕй баззайдзӕн. Нӕ, Людмила? Афтӕмӕй баззайдзӕн, уымӕн мӕ куы зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, цыртӕр азы дӕргъы мах республикӕйы цал скъолаимӕ цал сывӕллӕтты цӕхӕрадон арӕзт ӕрцыдис, уый бирӕтӕ бирӕ регионты сӕ къухы нӕ бафтыдис, уый националон проекттӕм гӕсгӕ хъуамӕ скъолатӕ иу сменӕйыл ахуыр кӕной ӕмӕ нӕ республикӕйы разамынд тырны иумӕ, цӕмӕй фылдӕр скъолатӕ уой, цӕмӕй иу сменӕйыл ахуыр кӕной, цӕмӕй фӕс сменӕйы фӕстӕ сӕ хӕдзары уой сӕ ныййарджытимӕ, цӕмӕй уӕлӕмхаст куыст кӕна ахуыргӕнӕг семӕ. Ӕмӕ уыдон мах республикӕйы мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз лыггонд цӕуынц. Ер афтӕ ничи зӕгъдзӕнис, мӕ мӕнӕ мӕ бон нӕу, скъолайы мын бынат нӕй, йе мӕнӕ иннӕ регионты ӕртыгай сменӕтӕ куыд сты мӕ куыд сӕ фӕцыбыртӕ кӕнынц. Махмӕ ахӕм проблемӕ нӕй. Стӕй нӕм нал ис, уӕдӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты дӕр уынут уӕхӕдӕг, цы номхыгъдтӕ-иу уыдис, дӕсгай мин сывӕллӕттӕ-иу лӕууыдысты. Ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алцыдӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй сывӕллонӕн уавӕртӕ уа, цӕмӕй сывӕллон скъоламӕ цӕуа, цӕмӕй сывӕллон сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ цӕуа, уымӕн ӕмӕ уроктӕй уӕлдай ма ис хъомыладон куыст хъомыладон куыст ӕмӕ ахуыргӕнӕг цы хъомыладон куыст кӕны, уый алыхатт ныййарӕджы нӕ равдӕлы, нӕу йӕ бон, уымӕн ӕмӕ ныййарӕг хӕдзары куыст дӕр кӕны, сывӕллон дӕр хъомыл кӕны, хӕринаг дӕр кӕны ӕмӕ ахуыргӕнӕг ахуыргӕнӕг хъӕугӕ кӕны. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, живое общение ахуыргӕнӕг йой тыххӕй хъӕугӕ кӕны ӕмӕ Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, уырны, скъолатӕ байгом уыдзысты тагъд. Кӕддӕриддӕр скъолайыл уыди цавӕр хӕсӕвӕрд? Ахуыр ӕмӕ хъомыл кӕнын. Ахуыр ӕмӕ хъомыл. Куыд дӕм кӕсы ныртӕккӕ, ныртӕккӕйы скъолатӕ? Нӕ, дуг аивта, домӕнтӕ дӕр аивтой, се ппӕт дӕр зонӕм, фӕлӕ ӕххӕст кӕнынц уыцы дыууӕ домӕны ахуыр дӕр ӕмӕ хъомыл дӕр. Хер куыддӕр ацы фӕстаг рӕстӕджы афтӕ рацыдис ӕмӕ цӕмӕдӕр, чи зоны, сывӕллӕтты царды уавӕр фӕхуыздӕр ис, фӕхъалдӕр сты ӕмӕ уыйбӕрц хъомыладон куыстмӕ сӕ хъус ныййарджытӕ дӕр нӕ дарынц, чи зоны, уымӕн ӕмӕ йе ахуыргӕнӕгӕн йӕ никӕцы ахуыргӕнӕг бахӕлӕг кӕндзӕнис йӕ зонындзинӕдтӕ хъомыладон фарстаты дӕр, ахуыры фарстаты дӕр мӕ сӕ скъоладзаутӕм ма радта. Ахуыргӕнӕджы циндзинад ёй мидӕг ис, мӕ дӕ урок хорз куы рауайа, дӕ сывӕллӕттӕй исты куы рауайа, де скъоладзаутӕ дарддӕр царды хорз бынат куы ссарой. Бахатыр кӕнут мӕнӕн, мӕ мад мӕ фыд ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Мӕ йер куы сымбӕлын, уӕд мын афтӕ фӕзӕгъынц, Мӕнӕ, дам-иу урокты фӕстӕ дӕр ӕртӕ зӕронд ус фӕцӕуы ма йын йӕ хызын сӕхимӕ ныддав, йӕ уӕззау хызын сӕхимӕ ныддав. Мӕ уӕртӕ Баси Талег афтӕ фӕзӕгъы, дам, йе рдӕр ракыс-бакыс фӕкӕн, кӕд мыййаг искӕмӕ уӕззау хызын и. Ома нӕ психологи афтӕ арӕзт у, мӕ афтӕ хъомылгонд стӕм, мӕ баххуыс кӕнын хъӕуы. Афтӕ хъомылгонд стӕм, мӕ мӕнӕ элементарон ӕгъдауӕй скъола ахуыр кӕны, мӕнӕ дуарыл куы рацӕйхизай, уӕд фыццаг хистӕр рауадз. Мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕ дӕлӕ Мӕскуыйы ахуыр бирӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕны. Мӕ кӕддӕр иу институтмӕ ӕрцыдтӕн, зӕгъын ӕй фенон, куыд ахуыр кӕнынц. Мӕ сӕм диссаг кастис. Ӕдде, дам, фойейы дивантӕ мӕ бадынц, мӕ, дам, Ер мах Ири мын нӕ ирон сывӕллӕттӕй загътой. Сыстынц, сӕ худтам фелвасынц, мӕ сыстынц, мӕ нын салам афтӕмӕй раттынц. Мӕ сын ӕй бамбарын кодтон Мӕскуыйы ахуыргӕнджытӕн. Махмӕ, зӕгъын, ахӕм ӕгъдау, бадгӕ хӕрдмӕ, хистӕрмӕ дзур салам, зӕгъгӕ, уӕд уый махмӕ не мбӕлы. Мӕ, мӕ сӕм тынг диссаг фӕкастис. Мӕ йӕ уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр сывӕллон хъуамӕ зона. Мӕнӕ сывӕллон, ӕз, ӕз мӕнӕ мемӕ бахатыр кӕ чингуытӕ ӕрбахастон. Ацы чингуыты дӕр хъуамӕ хӕрдыгӕй райдайа, мӕнӕ абетӕй. Ӕз дзы абон нӕ дзурдзынӕн, цы хъӕндзинӕдтӕ дзы ис, уый бирӕ хъӕндзинӕдтӕ дзы ис, ӕмӕ сыл абон нӕ дзурдзынӕн. Фӕлӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ ахуыргӕнӕг амона сывӕллонӕн ӕддӕмӕ куыд ахизын хъӕуы къласӕй, переменӕй дӕхи куыд дарын хъӕуы, салам раттын хъӕуы, де мбӕлттимӕ куыд, хёмӕй райдайы, хёмӕй райдайы. Дӕ ныхас дын гыццыл айсдзынӕн, Людмила. Эфиры фӕтк афтӕ у, ӕмӕ рекламӕ йын ӕнӕратгӕ нӕй. Уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ цалдӕр минуты уыдзӕн рекламӕ. Уый фӕстӕ та нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Дарддӕр кӕнӕм нӕ ныхас. Нӕ ныхасы сӕр та у дӕрддзӕфмӕ ахуырад сывӕллӕттӕ ӕмӕ ныййарджыты психикӕйыл куыд фӕзыны, ууыл. Не студийы уазджытӕ сты Бигъуылаты Людмила ӕмӕ Дауыраты Алана. Алана, рекламӕйы агъоммӕ Людмилӕимӕ райдыдтам ныхас кӕнын ууыл, ома Ахуыргӕнӕджы хӕс кӕддӕриддӕр уыди сывӕллоны ахуыр ӕмӕ хъомыл кӕнын. Фӕлӕ сусӕггаг дӕр нӕу, сывӕллӕттӕ куыд рӕзынц, фӕлтӕртӕ куыд ивынц, афтӕ сӕ зондахаст дӕр кӕй ивы. Ды психолог дӕ. Зӕгъ-ма мын, ныры фӕлтӕры кӕстӕртӕ, скъоладзаутӕ хицӕн кӕнынц иннӕтӕй? Кӕнынц, куыннӕ кӕнынц. Раздӕры рӕстӕг сывӕллӕттӕ телефон цы у, уый дӕр бирӕтӕ нӕ зыдтой, интернет хъусгӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕкодтой. Фантастикӕ уыди, нӕ? Ныры сывӕллӕттӕ та нӕ телефон, нӕ интернетӕй сӕ бон нӕу, куы зӕгъӕм, афтӕ уӕд ӕмӕ уый тыххӕй уроктӕ куы фӕкӕнынц, уӕддӕр сӕ хъӕуы хъахъхъӕнын. Бирӕ Ӕдзухдӕр уырдӕм ӕркӕс-ӕркӕс кӕнынц, нӕ? О, уый тыххӕй ма сӕ уроктӕй рацӕуынц ӕмӕ ӕндӕр Ӕмӕ сӕм афтӕ цымыдисаг цӕмӕ кӕсы телефон ӕмӕ интернет, уӕвгӕ уым цы бакӕсай, уый чиныджы дӕр ис. Фӕлӕ телефоны куыддӕр арӕхдӕр Телефоны арӕхдӕр вӕййынц, уый тыххӕй ма уым сын ис фадат ӕнцондӕр, ис сын фадат дзурынмӕ, фыссынмӕ се мгӕрттӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй сын. Хуыздӕр у уыдонмӕ гӕсгӕ телефон. Иууылдӕр иу ран, агурын сӕ ницы хъӕуы. Ӕмӕ сын уый тыххӕй хуыздӕр сӕм кӕсы телефоны. Телефонӕй кӕсын, уырдыгӕй рафыссын исты. Хӕдӕгай уроктӕ дӕр уырдыгӕй ӕнцондӕр кӕнӕн сты. О. Людмила, дӕ цуры дын чингуытӕ ауыдтон, ӕмӕ ма уый, ӕвӕццӕгӕн, ногӕй иу ӕвдисӕн ма у, дӕрддзӕфмӕ ахуырадыл кӕй нӕ ныффидар уыдзыстӕм, уымӕн. Ӕз чингуытӕ ӕрбахастон, цӕмӕй зӕгъой, адон ног чингуытӕ сты. Ӕмӕ Абетӕ фыццаг къласӕн, Абетӕ дӕр иууылдӕр ацы чингуытӕ сты ног чингуытӕ, дарддӕр ног ахуыразмӕ дӕр рацӕудзӕн Равдис ма сӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Ӕмӕ ахуыразмӕ дӕр рацӕудзӕн чингуытӕ. Ӕмӕ ома уый ууыл дзурӕг у, мӕ интернетӕй нӕ кусдзыстӕм, мӕ интернетӕй нӕ ахуыр кӕндзыстӕм сывӕллӕтты. Уый зын у, абон мах сывӕллӕттӕн уый тынг зын у. Фӕлӕ чиныг байгом кӕнын, мӕ чиныгимӕ кусын ӕмӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ скъоладзау чиныгимӕ бакусой, уый у ӕнцондӕр. Мӕнӕ куыд загътам, йӕ шрифт дӕр алы къласӕн дӕр хибар у. Афтӕ домӕнтӕ афтӕ сты. Райдиан къласӕн ахӕм шрифт, уӕллаг хистӕр кълӕстӕн мӕ хёдон иууылдӕр бӕрӕггонд фӕцӕуынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ чиныг цӕрдзӕнис. Чиныг цӕрдзӕн. Мӕн афтӕ куы фӕзӕгъынц, ӕз радзырд интернеты бакӕсдзынӕн. Уый тынг зын хабар у. Радзырд интернеты кӕс, уый зын хабар у. Ӕмӕ ног ахуыры азмӕ цавӕр чингуытӕ, ахуырадон чингуытӕ цӕттӕ кӕнай? Ног ахуыры азмӕ, ер мӕнӕ иу-дӕс чиныджы рацыди ацы ахуыры азмӕ, сентябрмӕ, фӕлӕ иннӕ сентябрмӕ та рацӕудзысты иннӕ чингуытӕ. Ӕмӕ алы чиныг дӕр абон скъолайы ис. Мах гьер мӕнӕ цыдӕр инициативон группӕмӕ раздӕр цы чингуытӕ уыдис, мӕнӕ Багаты Никъалайы чиныг, Харумы чиныг, Нафи, Шамил, о, Римӕйы чиныг, уыдӕттӕм ӕркӕсӕм, мӕ уырдыгӕй хорздзинад сисӕн цы ис, уыдон цӕмӕй спайда кӕной мӕнӕ ацы автортӕ ацы чингуыты хёй хорз уайд. Уымӕн мӕ уыцы чингуыты тынг бӕлвырдӕй уыди урокӕн цал фӕлтӕры хъӕуы, хӕдзармӕ куыст цал фӕлтӕры хъӕуы. Хъыгагӕн, мӕнӕ ног чингуыты хёдон иууылдӕр ис дзы къуылымпыдзинӕдтӕ ӕмӕ сыл бакусдзысты. О, ӕмӕ сыл бакусдзысты. Ис цыдӕр бакусын кӕуыл хъӕуы, ахӕм хабӕрттӕ дзы ис. Фӕлӕ нӕуи та чиныг цӕры, чиныг рацӕудзӕнис ӕмӕ чиныгыл кусынц ӕртӕккӕ автортӕ, цӕмӕй та сентябрмӕ ног чингуытӕ райсой сывӕллӕттӕ. Уый. Ома дӕрддзӕфмӕ нӕ ахуыр кӕндзыстӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ нӕ ахуыр кӕндзыстӕм дӕрддзӕфмӕ. Людмила, уӕддӕр ныртӕккӕ дуг афтӕ у, ӕмӕ алчидӕр архайы, цӕмӕй йе рмӕджытӕ уой интернеты. Ома, куы бахъӕуа, мӕнӕ Аланӕй загъдау, уӕд цыфӕнды ӕрмӕг дӕр, цыфӕнды ахуырадон чиныг дӕр дзы ссарӕн ис. Ныр мах, Цӕгат Ирыстон, цы чингуытӕ рауадздзӕн, уыдон дӕр дзы уыдзысты? Уыдон дӕр дзы уыдзысты, фӕлӕ мах нӕхӕдӕг йе ркусӕм нӕ, мӕнӕ куысты пайда кӕнӕм интернетӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ мыхуыр дӕр уым кӕныс, алцыдӕр. Бауырнӕд уӕ, хер бирӕ, бирӕтӕ кӕмфӕнды дӕр канд мах куысты нӕ, фӕлӕ иннӕ ран дӕр фӕзӕгъынц, иу 15 минут фӕстӕ куы нӕ сыстон, уӕд мӕ цӕстытӕ риссынц. Ӕрыгон адӕм дӕр фӕзӕгъынц, дӕсмӕ 20 азы кӕуыл цӕуы, мӕ уымӕ гӕсгӕ сывӕллонӕн зын у. Мӕнӕ йер 15 минуты мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй скодтой уроктӕ, цӕмӕй къаддӕр сывӕллӕттӕ интернеты, фӕлӕ Алана куыд зӕгъы, сывӕллӕтты ничи бауромдзӕн. Уым хъӕзтытӕ, уым мультиктӕ, уым алцытӕ. Мӕ бон изӕрмӕ хос телефонтыл бадынц ӕмӕ уый раст нӕу. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Людмила ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ды куыд ахуыргӕнӕг, фӕндид дӕ цыдӕр зӕгъын ныййарджытӕн дӕр, хистӕркъласонтӕн дӕр. Сывӕллӕттӕ нырма уыйбӕрц ӕмбаргӕ не сты, фӕлӕ йӕхи фӕлварӕнтӕм чи цӕттӕ кӕны, ныййарджытӕ ныртӕккӕ сывӕллӕттимӕ чи ахуыр кӕны, уыдонӕн. Абон, ӕвӕццӕгӕн, ныййарджытӕ фылдӕр тыхсынц, фарӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы чи ахуыр кӕны ӕмӕ экзаментӕ дӕттын кӕй хъӕудзӕнис, ОГЭ-тӕ ӕмӕ ЕГЭ-тӕ хёдоныл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхи зӕрдӕ дӕр риссы, уымӕн ӕмӕ кӕцыдӕр хай цалдӕр мӕйы хер мӕй мӕйӕ фылдӕр хӕдзары ахуыр кӕнынц, мӕ уыдон та сӕхи цӕттӕ кӕнынц дарддӕр ахуырмӕ, уыдон та цӕттӕ кӕнынц дарддӕр сӕ дӕсниад равзарынмӕ. Фӕлӕ ныййарджытӕн дӕр уый зӕгъдзынӕн, гыццыл бабыхсӕм, нӕй гӕнӕн, куыд гӕнӕн ис, афтӕмӕй скъола дӕр ӕххуыс кӕны, ахуыргӕнӕг дӕр ӕххуыс кӕны, скъолайы разамонӕг дӕр, иууылдӕр. Ӕз куы зӕгъын, ацы фӕстаг рӕстӕджы уыйбӕрц ахуыргӕнджытимӕ ныхас кӕнын, уымӕн ӕмӕ куысты фӕдыл дӕр, ӕнӕуи дӕр, ӕмӕ. Зонын, ахуыргӕнӕг дӕр куыд, йӕ зӕрдӕ куыд риссы, рӕвдздӕр куы уаид, зӕгъгӕ, ууыл, стӕй ныййарджытӕ дӕр сын цы фӕзӕгъынц, цы фарстатӕ сӕм раттынц, семӕ цы ныхас рауайы, йодӕттӕ иууылдӕр ӕмӕ бабыхсӕм. Иу хатт ма зӕгъдзынӕн, бӕргӕ ацы фарстайӕн дӕр нын дзуапп ахуырады министрады минӕвӕрттӕ куы радтаиккой, фӕлӕ хъыгагӕн сӕ бон ӕрбацӕуын нӕ баци. Хӕрзцыбырӕй Аланы, йе рзӕгъӕм ӕртӕккӕ ӕххуыс кӕй хъӕуы, психолоджы ӕххуыс, уый дӕ хъуамӕ куыд бацагура ӕмӕ сын дӕ бон цӕмӕй уыдзӕн баххуыс кӕнын, куыдӕй? Кӕй хъӕуы ӕххуыс, уыдонӕн сӕ бон у ӕрбадзурын махмӕ центр психологимӕ ӕмӕ сын цы ххуыс хъӕуы, уый уыцы ххуыс бакӕндзыстӕм. Номер кӕй хъӕуы, уый ӕрбадзурӕт эфирмӕ ӕмӕ эфиры фӕстӕ Жанна ратдзӕнис номер. Ныууадздзынӕн дӕ номертӕ, нӕ? Ӕмӕ куыд хуыздӕр у, телефонӕй семӕ аныхас кӕнын ӕви цӕмӕй сӕхӕдӕг ӕрбацӕуой? Ис ахӕмтӕ, кӕдон ӕрбацӕуын нӕ фӕфӕнды, кӕм ӕфсӕрмы фӕкӕнынц, кӕм сын рӕстӕг нӕ вӕййы, ӕмӕ телефонӕй ӕрбадзурынц. Мӕ ахӕм ӕххуыс сын ӕнцондӕр вӕййы. Кӕмӕн куыд ӕнцондӕр уа, афтӕ ӕрбадзурӕт ӕмӕ. Иугӕр абон дӕрддзӕфыл ныхас кӕнӕм, уӕд сӕм уӕ бон дӕм у дӕрддзӕфӕй ӕрбадзурын видеобастдзинады фӕрцы. О, ис ахӕм. Ахӕм куыст дӕр кӕнут, нӕ? О, кӕнӕм. Тынг ӕхсызгон. Ой, ӕххуыс у ныййарджытӕн, ой, ӕххуыс у сывӕллӕттӕн сӕхицӕн дӕр ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд дӕ тыхтӕ ма бацауӕрд. Хатгай адӕймаджы хуымӕтӕг ныхас фехъусын дӕр ӕнцондӕр, фенцондӕр кӕны йӕ уаргъ, ӕмӕ дарддӕр йӕ куыст ӕнцондӕр ацӕудзӕн. Бузныг, Людмила Алана, абон нӕм рӕстӕг кӕй ссардтат, кӕй ӕрбацыдыстут, уӕ зонындзинӕдтӕ кӕй нӕ бавгъау кодтат ӕмӕ психологийы сусӕгдзинӕдтӕ, дӕрддзӕфмӕ ахуырады сусӕгдзинӕдтыл кӕй аныхас кодтам, уый тыххӕй. Фыццаджыдӕр, ӕнӕниз ут ӕмӕ ацы тыхст рӕстӕг тагъддӕр куыд фӕуа. Уый мӕ цӕст уарзы сымахӕн дӕр. Фембӕлдзыстӕм та ногӕй нӕ радон эфиры. Хӕрзбон.